Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, demikian tuan-tuan muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tetamu Allah, kecintaan Allah, kerinduan Rasulullah SAW. Firman Allah Subhanahu wa taala, yaqulu Allah taala fi haditsil qudsi, ya abna Adam, isbir wa tawadhu irfa'ka washkurni azidka wastaghfirni aghfirka wa idza da'awtani astajibu laka wa tub ilayya anta 'alaika ila akhir hadis. Tentu yang dilakukan Allah Subhanahu wa taala 40 menit atau 35 menit kurang insyaallah kita mengambil pelajaran praktik kursi ini. Cukup indahnya apa kata Allah? Wahai sekalian manusia, kata Allah, sabar dan tawadhu'lah, aku akan mengangkat derajatmu. Sabar dan tawadhu'lah, isbir wa tawadhu irfa'ka. Kata Syekh Abdullah bin Tahika, tawadhu itu lagu mana? Apakah tawadhu dia masuk Islam tawadhu? Maka itu tawadhu. Kata beliau, Syekh Abdullah berkata, tawadhu itu bukan kamu menganggap kamu sedang bertawadhu. Kalau kamu merasa demikian yang kamu sedang bertawadhu, kamu sebenarnya sedang berbangga dirinya. Kalau kamu meletakkan rasa tawadhu pada dirimu, sesungguhnya kata beliau, tawadhu itu iya. Apabila kamu beramal, kamu tak nampak amalmu, kamu nampak Allah saja. Itu tawadhu namanya. Tuan-tuan, halusan. Baik, apa lagi kata Allah? Sabar dan tawadhu'lah, aku akan mengangkat derajatmu. Inilah bulan untuk kita mengambil peluang bulan Ramadan. Bersabar dan tawadhu. Tawadhu bagaimana? Beramal demi beramal. Sebab itu kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, aku beramal kepada Allah, aku beriman kepada Allah disebabkan takutkan neraka Allah, disebabkan syurga Allah, tetapi kerana sesungguhnya Allah itu selayak untuk disembah. Tuan-tuan, bukan sebab banyak dan balasan, tapi sebenarnya Allah itu selayaknya untuk disembah. Dan kata Allah, bersyukurlah, bersyukurlah, aku akan tambah lagi untukmu. Lagu mana? Satu hari Nabi Muhammad SAW bertemu dengan sahabat, baginda bertanya kepada sahabat, wahai sahabatku, bagaimana kamu memasuki waktu pagi? Saya akan sebut dahulu semasa kuliah yang lepas. Kata Rasulullah, bagaimana kamu memasuki waktu pagi? Maksudnya, kamu apa kabar? Waktu pagi kamu buat apa? Apa yang kamu lakukan? Kata sahabat ini, aku buat kebaikan. Dan ditanya lagi kedua, apa yang kamu lakukan? Bagaimana kamu gunakan waktu pagi? Aku buat kebaikan. Dan ditanya kali ketiga, apa yang kamu lakukan waktu pagi? Bagaimana kamu mengisi masa waktu pagi? Aku buat kebaikan. Lepas sampai kali ketiga nanti bertanya, maka jawab sahabat ini, aku buat kebaikan dan aku bersyukur kepada Allah. Jawab Nabi, ya benar, yang ini aku hendaki, buat kebaikan dan bersyukur kepada Allah. Tuan-tuan, sebab itu bersyukur ini nilai yang sangat tinggi. Bila kita bersyukur, itu tanda kita ini merupakan hamba. Buat kebaikan dan bersyukur. Bersyukur punya yang ini sebab di dalam surga ada
dalam surga. Rumah untuk orang-orang yang bersyukur. Maka sifat syukur itu tinggi nilainya. Dalam Ramadan, sifat syukur itu perlu pada kita. Ada makan, minum, itu penting sangat-sangat. Kenapa dia kita bersyukur? Aku tambah lagi. Dan bersyukur karena Allah pilih kita untuk bertemu Ramadan. Ya Allah, syukurnya aku padamu. Engkau pilih aku lagi ya Allah. Maka bersyukur kepada Allah Ta'ala. Dan minta ampunlah kepadaku, aku akan mengampuni engkau. Minta ampunlah kepadaku, aku akan mengampuni engkau. Jika engkau berdoa kepadaku, aku akan memperkenankannya. Dalam hadis qudsi Allah berkata kepada hamba, wahai hambaku, sesungguhnya yang ada pada kamu 3 perkara, yang mana perkara pertama yang ada pada kamu milik aku sepenuhnya. Perkara kedua yang ada pada kamu itu milik kamu, aku tak ganggu, aku tak usik. Jadi perkara tiga yang ada pada kamu, perkara tiga milikmu dan milik aku bersama. Apa dia tuan-tuan? Perkara pertama yang ada pada kamu tapi sepenuhnya memang milik aku, yaitu rohmu untuk aku kata Allah, jiwa hatimu untuk aku kata Allah. Tapi perkara yang kedua milik kamu, aku tak tahu, aku tak usik. Itu memang milik kamu sepenuhnya. Apa dia? Yaitu amalmu. Tetapi dalam hadis qudsi Allah Ta'ala berfirman dalam mafhum hadis qudsi dikatakan sesungguhnya wahai Adam, setiap amal perbuatan kamu milik kamu. Tetapi puasa milik aku. Dia kata mahal puasa. Akulah yang akan membalasnya. Sedangkan dalam surah Al-Isra Allah Ta'ala berfirman bismillahirrahmanirrahim, in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu buat kebaikan untuk kamu, buat jahat itu kamu juga dapat balasannya. Jika Allah dapat puasa ini seluruh amal perbuatan milik kamu, tetapi puasa itu milik aku yang akan balas. Maka nilainya tuan-tuan, sebab itu Nabi sebut dalam hadis baginda al-mafhum, sesungguhnya pada bulan Ramadan Allah membuka pintu-pintu juga, Allah tutup pintu-pintu neraka. Maka saya kata pada anak-anak saya kata anak-anak, saya kata orang yang berpuasa dia sedang berada di pintu-pintu surga. Orang yang sedang berpuasa dalam bulan Ramadan dia sedang berada di pintu-pintu surga. Pilih mana pintu yang dia nak masuk. Maka kenapa berpuasa? Tak berpuasa dia tak ada peluang untuk masuk di pintu-pintu surga. Bukan kata yang mulia. Maka perkara yang ketiga yang ada pada kamu adalah aku. Tapi aku tak usik. Perkara yang tidak ada pada kamu, tapi kita share sama-sama. Jangan berpuasa. Apa dia? Itu doa. Dia kamu berdoa, aku yang memperkenalkannya. Maka itu kita kongsi sama-sama. Maka kita kena sedar, ya Allah, Engkau yang perkenalkan, Engkau yang kurniakan, aku yang minta. Sebab itu tuan-tuan dengar betul-betul kata-kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Ayyuhal Walad, kata beliau, dan kitab Ayyuhal Walad kata beliau, wahai putriku yang tercinta. Sebab kitab itu khusus untuk muridnya Ayyuhal Walad ini, maka dia berkata kepada anak-anak muridnya, wahai anak muridku yang tercinta. Saya ringkaskan untuk mudah pahamkan. Jangan kamu mengumpulkan ataupun yang kamu
manusia memandang pada kamu bab zahir semata-mata. Maksudnya, wahai hamba, bukan aku paling tahu sibuk dua fikir hak makhluk nak pandang kamu, nak tengok kamu pada sudut zahir semata-mata. Sedangkan kamu tidak mempedulikan atas pandanganku yang jatuh pada hatimu, walaupun sesaat. Allah Akbar. Maksudnya, kita tak peduli langsung tentang pandangan Allah pada hati kita. Dengan Allah memandang hati kita, kita tak peduli walaupun sesaat. Cuma kita tak ambil kisah. Kita hanya perhati tentang bahawa hak orang tengok kita. Untuk perhati tak mana nak cantik rumah kita, kereta kita, apa yang boleh manusia pandang, makhluk pandang, yang boleh mengelakkan pada pandangan, yang itu kita jaga. Tapi pada mata hati kita tak tengok walaupun sesaat. Kita tak pernah timbang, tak pernah peduli. Allah. Kemudian kata, disebutkan lagi bahwasanya setiap hari Allah memandang hatimu. Tetapi kenapakah kamu sibuk memperhatikan selain daripada aku? Jadi hari kursi yang lain Allah Ta'ala berfirman, "Ajaban laka ya ibn Adam, semua hairan panggil anak Adam ini, Allah tuka bertakbudu pada aku yang cipta dia, tapi semua selain daripada aku. Warazak tuka bertashkuru siwaya, aku yang bagi rezeki kat dia, tapi dia bersyukur, terima kasih selain daripada aku." Maka begini, kata Allah, kata Imam Al-Ghazali disebut oleh Allah, setiap hari Allah memandang hatimu. Tapi kata Allah, kenapakah kamu sibuk memperhatikan selain daripada aku, sibuk jaga tengok makhluk? Pada mata makhluk, apa yang makhluk nak pandang kita? Sibuk nak jaga bagi cantik rupa dan sebagainya. Itu pada mata makhluk. Kita tak pernah tengok. Sibuk jaga kesukaan makhluk, tak sibuk jaga kesukaan Allah. Sibuk cari cinta makhluk, tak sibuk cari cinta Allah. Sibuk gembirakan makhluk, kita tak sibuk gembirakan Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Contoh yang lain. Maka kata Allah, bila saya baca Tuhan, berdetuk hati saya. Apa jawapan? Apa kata-kata seterusnya? Aku heran kenapa kamu sibuk memperhati selain daripada aku. Dan sedang kata Allah, kamu sedang dikelilingi oleh ihsanku. Adakah kamu telah buta? Ataukah kamu telah tuli, tidak mendengar lagi? Maknanya kamu sibuk berhati saya kamu. Sedangkan kamu duduk ni di bawah dikelilingi oleh ihsan aku. Aku yang lagi, aku yang murnia pada